Jangan ambil uangnya. Jangan ambil uangnya. Jangan ambil uang kakek itu. Diam kamu! Kek, uangnya diambil, Kek. Ya, Nak, itu uang hasil pijat saya, Nak. Adul mau tolong kakek, tapi mereka besar-besar. Adul bener mau bantu kakek. Iya, Kek. Pakai kacamata ini, Dul. I won't tell you about something. Ini masalah harga diri aye supaya anak aye kagak kena balak dari si Entong. Entong pakai distempel. Cabutin! Kok nggak kelihatan nih? Itu matanya yang bener, mata. Cabutin! Aye perboden. Entong kagak boleh lagi nginjek rumah aye. Iya bener kayak kue rep. Apaan perboden? Lu kira jalan raya nih? Nih kampung. Pakai perboden segala. Warga bisa nikmatin mau jalan di mana aja, meskipun di atas genteng. Ya, tapi kan dia kagak boleh di deketan sama anak aye. Assalamualaikum. Salam. Waduh, waduh, waduh. Ini pada kumpul rame amat ini. Ini ngompol-ngompol lagi pada ngapain? Oh iya, saya memperkenalkan kekasih baru saya, Mama. Lu ngapain lu kesini? Hah? Baru aja kita ngomongin anaknya, diangnya udah nongol. Emang dasar ya, virus-virus miskin suka ketarik sama virus orang kaya. Ujuk bule. Ah, sabar, Mam. Ya Allah, Pok. Biar kata ayah orang miskin, ayah semantong masih punya harga diri, Pok. Harga diri, berapa harga diri lo? Gua bayar sini. Lagian juga, anak ayah Sintong nggak mungkin ngelakuin hal yang bertentangan sama agama. Jangan munafik deh, agama-agama. Pada kenyataannya anak lu nyosor anak gua terus. Mama. Mau ngapain lu? Ambil, Po. Ambil, tarik, tarik. Tarik. Ya. Lu pisahin tuh, banteng sama kijang, pisahin tuh. Po, Po, Po. Awas, balik. Oh, jangan, Po. Inyong orang elu. Inyong orang elu. Aduh, ya. Lu banget dibilang sih. Itu foto emang muka anak lu, tapi yang cetak siapa? Yang motokopi siapa? Nih yang cetak nih. Ini bukan cetak. Dari pabrik udah begitu. Pak Tibe, pulang cepetan. Ya udah kalau begitu, ayo kita ke Edo. Gua aduh. Fotonya kok digawe ya? Po, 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 udah, Po. Pret. Ya ilah si Po ya. Bilangin sama anak lu ya. Awas ngejar-ngejar anak gue. Dilarang masuk, dilarang. Po Lala, pokoknya nih daripada begini mendingan dibongkar. Iya. Lu rapiin masjid, lebih berpahala. Biar hati lu bersinar, nggak berbulu. Dapat pahala lagi. Assalamualaikum. Salam. Salam. Gedes. Fatimah gue dibela-bela, bae urip-uripe ya Allah, tolong blegedes banget, Pret. Wis pokoknya sabar bae ya, sabar. Yuk rias meni yuk. Wis, darling. Yuk rias meni yuk. Oh, cepetan ya bantuin. Iya. Jangan ambil uangnya. Jangan ambil uangnya. Kok duit kakek-kakeknya diambil? Mereka jahat sekali. Jangan ambil uangnya. Jangan ambil uangnya. Jangan ambil uang kakek itu. Diam kamu. Kek, uangnya diambil, Kek. Ya, Nak, itu uang hasil pijat saya, Nak. Adul mau tolong kakek, tapi mereka besar-besar. Adul bener mau bantu kakek. Iya, Kek. Pakai kacamata ini, Dul. Wow. Wow. Wah, Kek, malingnya mereka lagi bagi-bagi uang. Kalau Adul pakai kacamata ini, Adul bisa ngelawan mereka. Ya, Dul. Adul tolong bantu kakek ya. Ya kek. Cokolin. Kakek, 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 kakek di mana? Kakek, kakek di mana? Kok kakek hilang? Waduh, uang ini Adul buat apa ya? Oh iya, Adul mau kasih orang yang membutuhkan. Aduh, kemana itu anak sih? Ki kepriben urusane ki bocah pada teka. Tong, makasih udah nganterin Ibu pulang. Iya, sama-sama, Pe. Ki kepriben urusan bekayune. Sabar nape, ntar juga dia dateng. Lu siapin aja dulu tuh dandanannya yang bagus. Ntar anak gua alergi. Glowing-glowing apik-apik kok begedes. Nah, suara motor no. Hah? Waduh, itu kayak motornya si Entong tuh. Suwe temen sih mukanya. Kok lele, kepriben ki urusane. Oh nih, mirip banget sama motornya si Entong. Kok lele, kayak bibirnya nanti gedir ya, nungguin ya Allah. Iya, tunggu. Alhamdulillah, emang udah kagak ada. Aman, Pe. Udah, Pe. Tunggu dulu nih, Pe. Hati-hati ya, Tong. Iya, Pe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati ya, Tong. Iya, Pe. Welcome calon mantu. Apaan nih? Assalamualaikum. Bocah tak salam. Cahayu. Iya. Duduk. Make upin ya, menayu kayak kue. Ayo buruan kita. Iya, Mak. Itu di depan ada tulisan, itu maksudnya apaan sih, Mak? Emak lagi nyariin jodoh buat lu. Biar lu kagak kesirep sama si Entong. Ye? Mak beneran mau ngejodohin Ipeh? Masa gua bohongan? Orang yang best. Ih, kenapa lu jadi istighfar? Harusnya lu alhamdulillah, ngucap syukur. Emak lu mikirin masa depan lu. Mak jahat banget sih sama Ipeh. Ipeh kagak mau Mak dijodohin. Oh, lu udah mulai ngelawan ya? Nggak bisa. Mama kek, cepet. Kita dandanin dia. Ya, kagak mau. Ipeh kagak mau dijodoh-jodohin, kagak mau. Mak jahat. Enggak. Ayo, udah ke jalan. Ipeh! Kagak mau. Tunggu, lu jangan kabur. Mama kek, lu kejar dia cepetan. Lah, konyol. Itu anaknya nyong, anaknya tua kok. Ya lu bantuin, udah tenang aja ntar begini. Ya, cepet. Ya, ayo bareng-bareng. Ipeh kagak mau dijodohin. Ipeh kagak mau dijodohin. Pokoknya Ipeh kagak mau dijodohin. Ipeh! Waduh, buruan kejar anak gue. Kurang ajar lu ya, dijodohin malah kabur. Gimana sih lu selalu ngeberontak aja sama orang tua? Gue sumpahin jadi kerak telur baru tahu lo. Ini tulang rusuk lo, asal lu tahu aja ya. Kecicilan temen ya. Bocah lo biung. Aduh, dikejar angel temen ge. Legadas. Ipeh kagak mau dijodohin. Pokoknya Ipeh kagak mau. Ipeh, woi, mau kemana lu? Udah gue bilangin ini pasti tulang rusuk. Aduh, bocah nih. Bawa temen ya. Legadas ya. Peh! Bakayu, blodos ya, blodos. Blodos aja, blodos ya, bakayu nek kayak kebak. Ayo buruan, bakayu nek. Ah, nggak bisa. Mau lari kemana? Udah kagak bisa. Lu udah bikin orang tua lu ngos-ngosan. Udah tahu malu langsung. Hah? Ayo! Ma, Ipe kagak mau dijodohin, Ma. Lu mau kualat kayak malin kundang, dikutuk jadi rengginang.